Бастакы саҕайыттара таҕыстылар. Кыһыл муннуктан таҕыста Российская Федерация көҥүл тустууга спордун маастара, Российская Федерация Россия Кубогын иккис призера Дмитрий Петрович Коркин международнай күрэхтэһиитин икки төгүллээх призера Хаха Херен көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга биэстии төгүллээх чемпиона Евгений Алексеев Уус-Алдан. Дьэ, кинини утары таҕыста Улуу Дмитрий Петрович Коркин биир бастыҥ үүннээччилэртэн биирдэстэрэ Российскай Федерация көҥүл тустууга 74 киилэҕэ оччолорго 70 сылларга боруонса призера Убаастабыллаах Калачев Петр Николаевич сиэнэ Дьулустаан Калачев баҕадара кэлэн Дьулустаан айас эдэр бөҕөс тустууну таптааччылар билэр буолуохтааххыт. Евгений Алексеевтын бу күрэхтэһиилэр иннинэ кырдыкашынан аппытым оннотон быйыл бастакы ыһыахпар кытта сылдьабыт диэтэ уонна Үөһээ Бүлүүгэ убуһа бириистэрдээх хапсаҕай күрэҕэр бараары онно бэлэмнэнэ таарыйа Намҥа ыытыллыбыт Сергей стартла сылдьабын диэбитэ. Кыайыылааҕа Хаҥаласка ыытыллыбыт Кондратьев күрэхтэһиитин эмиэ кыайыылааҕа хапсаайга номнуо спорт маастарын толору сылдьар. Ханнык баарар ханнык баары түһүлгэни, ханнык баары күрэхтэһиини киэргэтэр бөҕөс буолар Евгений Алексеев. Кэтэһэр, инники элбик буолар. Петр Алексеевка хапсаҕайга эмиэ улахан дьоҥҥо быйыл үһүс миэстэ буолан турар. Онон улаханна хаамбаппыт, кэтэһэбит, эрэнэбит. Ыччаттарга Россия чемпионатын кыттыылааҕа Дагестаҥҥа ыытыллыбыт. Онон дьэ бу күн аайы маннык туһуннаҕына, элбэхтэ сыраластаҕына, кэллэҕинэ бардаҕына, Чурапчытын аатын өссө ааттата дии саныыбыт. Бүгүн Евгений Алексеев курдук дьонно манна күн аайы кэлбэттэр. Евгений Алексеев Российскай Федерация суумаҕа күрэхтэһиитин үс төгүллээх төрдүс призера табаарыстар формаастара эҕэрдэлээ кэлин. Онон дьэ, үрдээн тириһинэ киһи Үс тус-тус спордун маастара. Оо, дьонтох массыына хаһаайына буолар. Мааҕын ыйыппытын бэйэм да билбэппин. Биэс буолла да алта да буолла үйэбит. Онон дьэ бу хаамай күн бүгүҥҥү республика бастакы хамсаҕа дьиэтэ сылдьар. Кини обычно хайааччы, атахтатан мана туссааччы. Атахтатан, дьэ уонна ити көрөнгө курдук сэрэтиинэ кыайыны Евгений Алексеев Уус Алдан. Эдэр тустуукка Дьулустаан Калачевка.